Phengrang chibai, aman sachem nin 30 TV o enkip kerang. Wainuk nin kihung ton nogo chang aoni chong ha aoni ha king chong lom ha. Anu khatka point ai nang tak. Chong hungmo phongang bwk nom ta. Himo kumlung rwbak. Keu rwbak tungmak himo. Norbak mo tung na nungmlung kona rwbak marbak hoiming mote bat kaima ha kumlung luk kona pek. Kaima himo chong ang kiti, ngopong ang kiti asot ta. Ai jokini maktok sinin. Ai hi chong ang ha ngopong ang to neiming aoni ha. Hindi ticket phengan ainang mohaluk chong nang ruk rwbak lomo. Ai molsom ngai, oni ha molsom chong nin ngril ket, jara sudu ei halam to siknin mo chong rwthup chong jangan do mo. Hi chong rwthup chong ha, bwkting chong kom ta. Erang mo ne blampo, sa blampo, rsil blampo, kan om blampo, ngui blampo, ngai pat kumlung arbak himo share thokai nang dia tinin. Aoni ha peng nanami huyang ta siknin hungchung taket. Chong ha. Atun. Atun bortoman kan, itun present kan, atun actually ai atun phengang ai mu ai hoi Doctor Biswajit rang na, ai hoi phengang. Doctor Biswajit Debbarma. Doctor Biswajit Debbarma, ai otu ina bak. Otu ina bak, tamka mi aichuk mangwi rang nawa chang, nawa en, ba jekunu khatka tourist swmang tongwi hangwi luk jogongwi en nin ha visit abo tho, hamo luk public singom swnang te, public singom swnang te, ngrwbak. Wngkhanin mo doctor changnin Jagjoy, Jigjoy ai mirang no chang thwi, mane sahajjo natho thwi, ani je paisa le himo ha, rwbago ani je paisa changwak do. Nirimo kumbuk om. Kaima ha tang akom thokim ol chang mak chang te lukum ol ito siknin mo, kinbuk kining arbak no ha. Doctor Biswajit Debbarma ha, atang ang call dada woi ka, number kinai, khan khan phone lo kichang, timi kiti no kan loge, loge ko hoi, nam ke video ngoi omu nung te, khan khan dike mosong kichang kiti ko hoi, karsin ko barsin, ekmatro sudu kairumu mangreng tau, mobile ni kairumu. Nung te kercho, sir, khan khan phone lo kichang, kai khotang bwk visit thoni nango hongo, khan khan, hi kubur moro side, kumul somngai, nang barang luk ning ol, ning nom, nokom thongoi, nokom thongoi, nutul singai, ol, mu, nung te, nang barang bwk kai khugan, nang chorang nom, visit nang mithorang nom. Kiti, hamo, prai 2 mas koi dia tau, hitun pojon lo hongma, aloi loi dia wal. Erang mo hongma. Luk kerbak na. Erang mo, ai halam, ai molsom khogon nung visit o thoma. Sudu ang joti rang reng ta en. Te atak luka ding ang ai nom te mipui, moton kon, mane khatka support manang ai nom. Nung te pheng joti kon sirang onang na. Pheng joti kon sirang onang. Pheng joti rang ha o enang onang, o belang onang, visit o thorang onang, kho kho, or bel den nung te. Atak te sudu awai chong, awai chong chong ril kho sung kon deng tau, aw en nawa chang nung te jemon otui nawa bak, paisa kuri ngai jekunu, roko thangkungwi, hangai ana chang nunga, nawa en nung te musum kum cherep om bai na kosung kosung nung te honi ha, kho ka koi ta, alai ta na, yo kol ai, kai kho tongkom visit wng thoro, tinin. Visit wng thono asik chu, reason chu, atun chongket, fully chongket, kono, evening kaima, kumlung rwbak je, ang chongkinom. Atun, kaima atun 30 years ka koi ta, 30 bosor, itun chero. Napang kan ta phut, atun kilo kan, kilo kan, hi kilo bazar kan ha. Ai Molsom ha dokan, ai set, satim kon osung lam thibang me. Nung de, pi pu juk, cha kepi kepu, kepi athi ta, kepu lo dam la. Nung de cha atun 90 bosor, 100 bosor ngoi, ha bwrwi borok ngoi. Juk kun phut ngan. Hi kilo bazar kan ha, bazar wngsang. Ai haloi de gori choloi mak, CPM amol omloi. Gori mak, cycle ngoi le, tene rohong thai mak kilo bazar. Kai mangan prai kebugi ta, 4, 5, 6, 7 bosor ngi kan, nopang ti. Mane 6, 7, 5 bosor ngi wngkha, ajui kan na kukumui kan. Mwtwng bag, mwtwng bag. Mane mwtwng changmo bag, mwtwng mi romoi bag ngoi, chakamoro bag ngoi, magdan bag ngoi, changmo, drompai, bibinno lukon to, anhel buhel, phol phokra ngoi bag ngoi, kilo bazar kan, hongnin kaheng jor sindo. Haloi lampui mak. Ramrwk kom, ramrwk cherep, kilo haloi, kilo lampui kan na. Wai ngoi, Molsom ngoi, ekdom ramrwk om cherep. Ni tosik nin twi ngoi nang pe gonang, cha kai anhel ngoi, kai amtok, lukon to, phol phokra ngoi nami sogonang, lampui lamsong ngoi om, nung te, nuk kosto, nung te khir khe kana sinung khom, bu an, cha uk mi or mi ngoi, kel mi ngoi, or mi ngoi, pat na choi pi nang, haloi, haloi, khir ngoi kai sinung khom. Te lo ngoi kai sinung khom. Te ha anhel ngoi, kaheng jor nung ngoi ha kilo luk, mane cherep, cherep, ke nung haloi te pot asli pot, pot. Pot kung komung ling haloi te pot chorong thu, bagan ngoi. Tun te robot to, robot asli to tun te. Haloi te pot ngoi, bok, pot, mun, bokcho, bokcho, tum. Ai, pot ngoi ngreput chin na. Ungthor ngoi le, ngring ngoi le. Kilo bazar ngoi choi chin. Gori mak, cycle mak, i mak. Haloi, nung te luk kosto na, nung te hamor bak din ha. Hitun jiro. Ke Molsom ngoi, ke halam Molsom ngoi, ke joti ngoi, hi kilo kan khat katen mu, lu katen mu, ai khat ka dokan chet, man mame tini hama kumung arbak na, nung te. Hi bazar kan ha, kilo bazar ha, sudu wai toreng chang mak. Mane wai chong oril ngoi toreng chang mak, ba kor chong kor ngoi toreng chang mak. Aini ko mai om, aini ko ai area, ai bazar. Himo ko, himo ai bazar, IPS, Mutrang ai tosilo om, makan post office ai om, pheng kilo kan. Hi situ kilo area tochong kisong tau. Pheng area tochong kisong changma. Mo hakar bak luk. Mo tosik nin. Aji kum ang koi ta. Pipu juk ngai na thita, haloi to nueng pueng na thitang. Ngni te bazar, musla phai mai bazar to haitun te, ai bazar set luka tam ta in, mane room, stall room. Te ai jot ngai rang nung ira ito sik nin mo. Ito sik nin mo, ai na pe mengai choka na pe mengai na. Mo kudung arwa. Nung te ni reng teng lau nung te. Aini nung, aini nung. Ai rojo kan rur phok nin ani hel bu hel jorang tok. Ni solum kan, ni solum phok nin soti bo ani hel bu hel jorang tok. Atun rojo hong ta rur, ana muktiat. Changwi ngai, laiphang ngai, bibinno rojo kan je ani hel erman ngai. Ram sunga tongai, lo sunga tong atun lo makhai rji achang ta atun lo thar ta hung tiat nung te. Ram sung kan lunin ani her jo, rok rok nin ha ngjoro nang. Nung te ha, nihing choi ngai ha, ani her nihing choi ngai ha, ai lampui, lampui kete kan, birphut ngai kan sung nin, rur phok nin, ni son mur phok nin, hol mujur tai ti, ai nung, ai halam ngai, ai Molsom ngai nung. Nung te, ito sik nin mo ai ni nung, man bang me, room, stall room, ain ko, phen thoya, sung ngai nom, koren moi le, oma ngai nom ini khom. Ini khom mani ai chang. Ena, ini khom mani ai chang. Phen thoi kan phen rop ni atun khulum jo hong ta. Phen thoi kan sung nin ani ai business thorai nom, bebsa thorai nom anga. Kai ma kom, kai ma kini ji khut krimi nin tau. Kai ma kom man man ke tinin joma ko pe kai pe mangai. Lu kumlung na. Te cha kor ngai brap to king pe nung dana mo Ngni sik tong lak nung te, ini rang nung ja kor set ha, open set ngai kentang kedeng pi, ini rang nung. Ngni nung pheng, bazar committee ngai pheng lak ai room. Nung te ini nung ke man ma man me. Nung te hamo, arbak ni hamo kumo kumlung ona ya. Mo ha sudu joto reng jang ma bazar pheng. Jar area jion romi, ei, arsung thai tino na. Hamo arbak ni ha atun, ai, samsui jarang Doctor Biswajit Debbarma ha atun kho sungan bojar ni na thopi nung te. Hamo kumlung arbaga, sar kai khokon kum hongnin visit kanang thopi nin khat ko joko om, joko kainai. Hamo kun bojar kanang misung pego, hamo kiti hongma. Nung te mo khat ka jore enchang mang mo. Atun jemon ha Darjeeling lati baglar gor gor hamukan bojar thui kiti. Hamukan achanu haluk ani kom sujuk changan nang hoimo. Luk sujuk changan luk ekdom mone nei ei. Jehetu kai bagi yom phang viral thoket phang mane hamukan bojar achanung hang khan khan ar jor changan khan khan ar manat khan khan an hel bu hel bepari kom hamtang hong tiang rep nar so thoket kai mai phang mane thoi update thoke na news. I rwbak lum ma. Hamkan jodi man nung na ha Darjeeling sino le ha tei palai khusi no har kor kan ha thoi kan na. Hamkan ar thoi nung. Ai pur moro side teng na. Hamkan khat ka bojar ono nang please. Mo khat ka jate tun BJP sorkar omno kan himo ar man nung ha luk thayat. Jekunu ai sorkar omnung na mane hi kumsung kan aboni ha February 2025 hi 2025 sungkan ha MLA sarang ai jong thai nung ha ai man ar man nung hang bojar luk thai ko pupi luk kosto man ta erang mo kema protect bojar any every bazar ha kema kisi auni kum kisi honi kum kisi abasar dim kisi nung te kumul sumui nung. Erang mu rning kan hol sung sunin buhel anhel buhel jor nunanang. Kunu somoi ai hamkan bazar committee ngai lothoi le nung um kan sung marau is kumlung ona luk hamungai luk omu na. Hamkan sung marau mukan sung marau mukan sung thi nung um lothoi le thing jor erang nung um te kumlung ona na, ngni hol tau pun jor kan chen, je kono stall lum kan chen, fan thoi kan, moi thoi kan hol tau nung te. Mukon jodi nung pek mang nung te, ai joti erang. Ai bor mora side tong khat ka ar man nung bojar luk nei, ekdom nei. Trap hongang erang mo ai tong te, anhel buhel otha otha, ne natural anhel, ram sung sung kan tong lo, otha otha kan tong pure, kunu sar sara. To chat ani hal ar man nung te bepari ngen ha. Cherap hong Agartala, Bisramganj, Jampuijala, cherap ai mane anhel behel archok ngai bepari ngai lu hong. Nung te hi kilo batar rwk thumat, rwk thimat. Ani tau anhel buhel amang nung ha bojar tan chili mak. Ai tinung te. Ha anhel, ha pon to, jekunu mwchang tong homo ngothu mwchingo tong hol to nisi chang mak. Anhel buhel to beno nang. Anhel buhel to in boro om ngai khom, lekha pori khom, anhel buhel no nang. In boro om ngai khom, quarter om ngai khom, kusung om ngai khom pheng. Ai anhel buhel ono nang, anhel onang tak, ang ta anhel luk jor thoyat ko piam kan sudu, mane hamkan arman thainung na bazar hai Darjeeling sinal, Depali khusi nam kan bazar. De, nunghat ka atun MLA ngai, neta ngai, montri ngai mang me jot kan. Mo khat ka om nung haluk thaya. But ahong lim khat ka candidate chungo nai ai joti khom. Tipra Motha tong tokom omang onang, BJP tong tokom omang onang, IPFT tong tokom omang onang, khat ka bak ta archal onang. Ai Molsom neto, MLA ngai montri ngai. O mame nung te khen mo, ai jol nei, khen mo rjai. Ke te, jorong enang om, ai dormo enang om, politics o enang om, nung te, hamkan to ai Molsom ana klwk no, Parul ngai, Chukpui ngai, Joyti ngai. Ai business le kom mani ardam thai, business kom, ai bebsa thona kom lampui man bang me. Atun ai kila bo kan i man bang me, ke usung thai bang me set kan. Arbago. Nung te, hamo hungtirang kichok na, hamo hungtirang luk nom, luk share na thorang, na thorang luk kerba sot ta himo. Mo ha jate hi kerba kon kedeng rbak pui thinung, kedeng thopui thinung te luk thayat, luk nui kum nui yoi, luk ai Ailam puiluk, mane rlang at na, ailam puiluk thaya. Jate ami ngai kom kunu antho mai kon. De mo bukti ngchong kinom. Comments keng thorau, keng keng kolo. Mo kunu ni le rahaloi, oi, birud to chong chang kiti chang mang himo kha, develop to, emo ton tong, imo changa, in future, ai bobisot, imo changa, hamo bukti share king tho to, kunu himo ha, kunu dormo to chong chang mang, joti to chong chang mang, politics to chong chang mang, himo ha, ar chang ai man mak, chang ai man mak, aini khom unity chang mak me, himo to chong king ril kai ma. Chukbi ngai. Hi kichong kon, hi king tingai kon, kwnang rok pui nung ha luk kai, luk thayat. Luk thayat. Erba ko milu nang nang. Han ai mlung rabak luk hol chang nang kom thorang nang sinang sin tho nang. Ai mlung ha pheng erba, pheng raja rani, rajkumari, maharani pheng songai nom. Pheng changai nom. Mikwang bai otha tha, gori otha tha. Chalawai nom. Hamo. Pheng ermang ha pheng rui juma. Pheng erbak, erbak te. Nuyang to, thuyang to, singang to, pheng erbak. Hamo successful thorang nung. Hi, ai halang mui, ai mulsok mui, unity changon nangan. Luka erbak le ha kunu success ang thima. Pheng erbak ha miru yan nangan. Ham to signin, auni hai hi kuchong ngai, share keng to jang. Rungai. Nungte auni to kuchong, ajikan chang tiat chu. Nungte phengan. Himo ha share thoyoi. Ai Doctor Biswajit Debbarma nang kom visit kham kami thoyoi. Mo kom joti enmarsu, politics enmarsu, mo nunga ha, atak atun, atun ai but ahung mon. Tam kamani ong irang. Ai help natho, sahajjo natho. Ai mo lampui na mirmu, hamo ha, jate king ol nung support man deket, nung anung atak candidate sung tiat MLA montri o satiat na. Moha luka amroyo amata gang poiso. Ani ji poiso le ha changmak mo. Moha kuni apoiso le changmak. Kiro kirma je kirba kot na. Bai mirang nung hajar hajar lakh lakh luk poiso na bakta. Doctor poiso la je khan changmak. Thia cha tak all country motamoti RBL ta, ai RBL ta ithoma moha khatka joti rang ka en kom ko popik. Emon somoi aji mu kai call ta, aji mu ko call ta kai ma kom ese kai ma reporter ke chang tinin kom atagang invite ko thota hongo sir kai khotong biching thoro kai ma kiam kilo jara no hongno. Ham tang kai khotong rui ket bojar ai chang no amun location nang birmu ket mukan thayan mutinin mong ai pheng ko ril dana. Hongmak bar bar ko call hongmak det hol ka pek pek ya hongmak. Nungte hongmak kumnu ona tino mabuk share ang tor kedong. Dauni to video tho hajikan chang tiat phengang mangtho.